The Republicans don gallant to give you the best of football tori and action. Anaghị agwa oshinti na-aga esugo. Dem dey tell who no dey hear word say war don start. Maka na ofu onye ada anụ ụda egbe. Ohagochukwu Emeka na my name. Onye mmemme one of Wazobia. Onye mmemme one of sports. Dem no dey find black goat for night, na so dem no dey find the energy shift right here for inside Wazobia. Na me be Chief Swo Olorogun, one of Wazobia, queen of the morning hour, and of course your energy chief chilling with the Republicans. Before you go vex go follow soldier fight, try make you test suya and white garri. You go confirm say life sweet. My name na Emmanuel Atta, Nigeria most expensive football commentator, that proud barrack boy. Our people talk say lizard no dey run in the daytime for nothing. It's either something dey pursue am or e dey pursue something. Na una girl Jovita, aka Sexy Joe, and of course I dey with the Republicans. Even if goat frown face for market, e no mean say no go see buyer. My name na Onokala Onyebuchi, Abadasibi, you call me the Laba Laba Master, or you call me the Big Fish Laba. This na Football Republic. Na here we go dey every week, every match, every goal. We be like starch and banga soup. We no dey miss.